Primu de friaxu duamillaedexiotu saluri beni benius a Noas in Curtzu inghitzaus cun is novas de disterru funt sighius in sa dì de aiseu is sbarcus de is disterraus in sa costa de su Sulcis Facia a is duas una motovedeta de sa Guardia de Finanza at sucurtu trintacincu algerinus, tra custus fintzas una femina e unu pipiu de set'annus. In is acuas territorialis de fronti a Sant'Antiogu Invecis funt stètius identificaus atrus disterraus po totus, si funt obertas is ennas de su centru de acatu de Muristeni. In totu, in sa noti obrescendi a aiseu funt lòmpius in su Sulcis sessantotu disterraus, undixi a is duas de chici, sucurtus de is carabineris, otu sucurtus de sa Guardia de Finanza e infinas aiseu a mengianu Atrus catòrixi funt lòmpius in su Sulcis sucurtus de is carabineris, atrus trintacincu invecis ant tentu s'agiudu de sa Guardia de Finanza. Biddamassargia traballu po seti disocupaus de bidda chi ant essi impegnaus po otu mesis in s'ortu mannu abui ddi funt setixentus matas de orias plurisecolaris. S'importu finantziau de sa Regioni est de centucorantatremila, sa matessi cifra posta a disponimentu po su cantieri chi ancora est fendisì in is zonas urbanas de Biddamassargia. S'amministratzioni at pregontau de sighiri su progetu a su mancu po atrus tres annus. Serbariu, su Comunu de Carbònia at decìdiu de pigai parti a unu bandu po torrai a aparixai is moris in periferia. At a podi aici otenni tres millionis di eurus cun s'idei de tramudai sa citadi e sa miniera in unu parcu e in unu polo culturali de sa circa scientìfica po stumpai a sa strutura urbanìstica de sa citadi cun su sistema de mobilidadi e de tramudamentu Fintzas e sa citadinantza est cumbidada a pigai parti a custas decisionis cun unu atòbiu chi s'at a fai in sa dì di oi a is ses de merì in s'àula consilari, abui nci at essi un'atòbiu obertu a totus. Su bandu scadit su catòrixi de friaxu chi 'enit. Musei, S'atividadi de su Tennis Club de Musei no andat beni, pagu is sòcius, pagu is atividadis, pagu is iscritzionis. E aici, custu mengianu s'est fata una manifestada I giovani e il tennis, unu mengianu de letzionis a indonu po is pipius de sa scola, ma fintzas atras novidadis chi una dirigentza mudada de unu totu cun unu diretivu nou aici provat a torrai a fai parti s'assòtziu, su dinai est pagu e po cussu is dirigentis pregontant agiudu a su comunu. Sant'Uani Suergiu no est abarrau giai nudda in sa domu 'e sa pala de unu messaju santuanesu. Prus de duxentu palas sderrutas de unu totu, fortzis po unu fogu postu a posta. Su fatu est acontèssiu in is campus intra is fratzionis de Is Gannaus e Is Surigus. A binci sa pampa arta funt stètius is vigilis de su fogu de Carbònia chi ant dèpiu traballai po oras Po binci su fogu e limpiai s'ària, is indàginis chi ant a sighì ant a provai a cumprendi su comenti e su poita. Carbònia, in su giassu internet de su Comunu, s'avisu nou de is apostamentus de s'autovelox vàlidu po is mesis de friaxu e martzu duamillaedexiotu. Is ainas tènnicas ant essi impreadas cun sa presèntzia e su controllu de su personali de sa Politzia Municipali e inditau cun sa segnalètica. Carbònia, custu meigama a is tres, in sa Turri Cìvica nci at essi s'atòbiu intra s'assessori de is atividadis produsidoras, is commerciantis e is citadinus po fueddai e a pustis aparixai su centru commerciali naturali abetau in citadi giai de tempus. Igrèsias, crasi, in sa Biblioteca Comunali a is ses de merì nci at essi sa presentada de su libru de Vanessa Rogeri, La cercatrice di corallo. Rogeri est nàscia e pesada in Casteddu, laureada in Relatzionis Internatzionalis, de issa narat di essi una sarda nuràgica amantiosa de sa Sardigna. E serraus cun Igrèsias, cincu dis de festa po Carnevali. S'inghitzat sàburu tres de friaxu cun una festa aparixada de sa crèsia de San Pio su de dexi. de is cincu de merì a is dexi de noti in sa palestra Pallone de via Pacinotti. Sighit domingu cuatru de friaxu de is cuatru e mesu 'e merì in su centru giovanili Santa Brabara. Festa fintzas giòbia otu de friaxu a Nebida in sa pratza Santa Brabara a inghitzai de is tres e mesu de merì aparixat su comitau Santa Brabara. Sàbudu dexi de friaxu sa sfilada po is vias citadinas a is tres e mesu s'atòbiu in via Pacinotti. Sa serrada domingu undixi de friaxu, su domingu de segai is pingiadas, aparixat s'assòtziu Amici della Vita. S'atòbiu po totus est a su Centru Giovanili Santa Brabara a is cincu e mesu de merì. E custa fiat s'ùrtima noa, gràtzias a totus de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta, chi si fait prexei si torraus a atobiai crasi. Adiosu.